Республикаса Каналан Сӧветын чукӧртчылісны депутатъяс тавося медводдза сессия вылӧ. Видлалісны 15 медшӧр да куим содтӧд юалӧм. Медся тӧдчанаыс — чӧв-лунь йылысь оланпас, а паськыдджыка та йылысь висьталас менам уджъёрт. Лӧнь-лунь йылысь выль закон вынсьӧдӧма кык во, та вылын уджалісны депутатъяс, мӧвпалісны, кыдзи бурджыка дорйыны йӧзлысь узян кад. Если первое время сделали так, что... Медводз вынсьӧдлім, мед кага узьны вермас час лунсянь 3-ӧдз, а сэсся кыптісны юалӧмъяс, а ме кӧсъя кӧ луннас песласьны машинкаӧн, а сійӧ гора уджалӧ. Да позьӧ песласьны, мед сӧмын эз чеччав машинкаыд ванна кузя, а кор тадзи овлӧ, кылӧ сэсся керка пасьтала. А ӧні сёрниыс буретш ремонт нуӧдӧм йылысь муніс. И сідз, ремонт позьӧ нуӧдны 7 асывсянь 10 час рытӧдз. Тихӧй час вылӧ коставлӧмӧн. Тайӧ уджалан лунъясӧ. Субӧтаӧ 9 асывсянь 7 рытӧдз. Сідзжӧ тихӧй час вылӧ коставлӧмӧн, а воскресенньӧ позьӧ сӧмын 9 асывсянь час лунӧдз. Те ремонтные работы, которые доставляют максимальное неудобство для граждан. Тайӧ кадсӧ видлалім йӧзкӧд ӧтвылысь, мед ставлы лӧсяліс. Весиг стрӧитчысьяс асьныс сувтісны татшӧм вӧзйӧмдор. Колян во республикалы лишаліс 14 миллиард шайт. Талун депутатъяс юклісны тайӧ сьӧмсӧ, кытчӧ позьӧ содтӧд вичмӧдны. И мы, естественно, предлагаем отказаться от кредитов. Ми вӧзйим мынтӧдчыны кредитъясысь, мый эм республикалӧн, и видзны сьӧмсӧ госдолгысь мынтӧдчӧм вылӧ. Юкасны содтӧд сьӧм аграрийяслы тувсовъя гӧра-кӧдза вылӧ, сетасны муниципалитетъяслы бюджетнӧй кредитъяс. Мы с каждым муниципалитетом проговаривали. Сёрнитім та йылысь став районкӧд, заявкаяс серти кутам уджавны и юклам налы содтӧд сьӧм удждонъяс вештӧм да коммуналкаысь мынтысьӧм вылӧ. Депутатъяс дасьтісны шыӧдчӧм Госдума, Федерация Совет да Россияса правительство дорӧ, медым дугӧдны градустӧм пиво вузалӧм тыр арлыдтӧмаяслы. Татшӧм сурсӧ ӧні вӧлӧм ёна ньӧбалӧны школьникъяс, а тайӧ вермас лоны курыд юантор радейтӧм дорӧ воськолӧн, ас кадӧ кӧ не дугӧдны. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.